enjengeyepesika ibe active. So awukwazi ke ngokulima umthi wakho ngoJuni kuba uzawunkcenkceshela, uzawufaka ifertilizer kwii-roots okanye kwiingcambu ezi-active kubana umthi ofana nomthi wepesika noapile no-apricot njalo uthi apha ebusika ureste uphumle. Xa uphumlile ke awunamagqabi, njengoba nje ungenamagqabi nje awutsali manzi, akho nesidingo soba unkcenkceshele. And then ke ngoku is it wise into yoba ngabana umfama afumane mhlawumbi isithole kwinesari, and then bayothenga enye into endiye ndayiqaphela noba uthenga isithole noba uthenga ntoni, zikhona izinto okufuneka uzijongile into yoba ngabana irayithi na esi sithole ndisifumanayo. So mhlawumbi ungathi zikhona ii-nurseries okanye uthi hayi mawuthenge kwii-nurseries ezi-registered uze bafumane izithole zemithi erayithi, and then abuye azowutyala. Wenza njani ukwenza sure xa ewutyala zintoni azidingayo ukwenza sure uba esi sithole sizawukwazi ukumila? Because into ye-grafting umzekelo, I think into esekufuneke siyicacise kabanzi into yoba ngabana ukhatha phi uncibise phi njani njani. So now umfama ufumana isithole sepesika enesari uzosityala ekhayeni, zintoni amakazijonge abe nazo xa ezotyala esi sithole ukuze bekade siyamila doc? Ukuze sibe kanti siyamila isithole sakhe naku sesithengile ke ngoku esi sithole. Ewe, kubalulekile ukuthenga umthi kwi-nursery e-registered, kodwa ke ezinye ii-nurseries ziba-registered for into enjenge-citrus, zikwazi uthenga kwezi-registered zona zize ke ngoku mhlawumbi kwezi nurseries lapha eMonti ufike zinemithi emibini nemithathu mhlawumbi yepesika okanye emithathu ye-citrus njalo ngokwahlukana kwazo. Naw ke ngoku sithengile esi sithole sesilapha ekhaya uze naso. Xa uze naso ke apha endlini uqala ulungise umhlaba. Uba esi sithole esinye ugumba umngxunya utshone ilanti ispeyida, ukutya oku kwespeyida utshone, ogqiba ukwazi umisa, ndingathi ngamazwi amafutshane u-50 by 50 by 50. Ujonga ububanzi balo mngxunya wakho funeke ulingane nale ndawo ingumhlakula. Ndiyazi umhlakula abanye abantu bathi ligaba, sithi thina ngumhlakula ispeyida ke igama elizawufikelela kubo bonke abantu. Then ke ngoku xa sowugumbile lo mhlaba, umhlaba wakho i-top soil uyayigrumba. Xa ugumba i-top soil uyayigrumba uyibeke ecaleni. Xa ufika ubona uba uyatshintsha umhlaba uthathe i-subsoil uphinde nayo uyibeke kwelaa icala. Into eyenzekayo ke ngoku yoba ukhuphe laa plastiki. Amaxesha amaninzi ezaa sithole sakho usithenga phasi banoplastiki omnyama. Vuyo seke ndabizwa kwenye indawo ngapha ngaseMount Elif, kuthiwa kunengxaki ilanti iipesika zakhona zimfutshane azide zikhule. Kwacaca into yobana neqembu lam okanye netimu yam saya phaa ubana hey, hayi mani iyagalelwa kakuhle ifethilayiza, yonke into yenzeka kakuhle, iyankcenkceshelwa apha, akho nto ibangela uba ilanti ingakhuli. Sathi xana sigrumba umthi wokuqala sifuna ubona ingxaki, kuba ingxaki ngexesha iqala phaa ezingcanjini. Xana sijonga phaa tshini usekhona laa plastiki, iingcambu zikhule emva koko zagqoba. Ngoku ayikwazi ke ngoku ukukhula umthi ngenxa yento yobana akhange utyalwe kakuhle umthi. Xa sewurhazule ke ngoku laa plastiki umnyama ususile umthi, uvele iingcambu kunye nalo mgquba udibane ufake emhlabeni. Kodwa awufaki ezantsi emhlabeni, uqala uthathe noba ngumgquba udibanise nalaa subsoil ugalele phaa ezantsi. Ngamanye amaxesha ke kuba mhlawumbi umhlaba ungazange wafethilizwa, kuye kucetyiswe into yobana makufakwe into engange-500 grams ye-superphosphate okwenzela into yobana i-phosphorus izokwazi ukufumaneka noba uzawuphinda uyigalele emva kobana utyalile.
ugalele laa mgquba wakho, ugalele laa superphosphate. Emva koko uxube laa mgquba wakho, uxube nalaa mhlaba wesubsoil, ubeke ezantsi. Wandule ke ngoku ukubeka isithole sakho ngalaa mgquba waso somhlaba, le ndawo ibinoplastiki omnyama, wandule ufaka yona. Emva koko ke ugqumelele ngalo apha ekugqibeleni ngalaa topsoil yakho. Ngelo hlobo ke ngumthi wakho ke ngoku ogqiba unkcenkceshele ke. Umthi wakho ke ngoku ugqibile ukulima. Kodwa ke umthi ke ngoku uba nale label elandikayo phaa kuyo, into emhlophe echaza ubana ngoluphi uhlobo lwe-cultivar njalo, so that uthenge uyazi ubana lena yipesika ebambelelayo, le nto kuthiwa zii-clinkers, okanye lena yipesika ephasalakayo, le nto kuthiwa zii-loose spec. Uyabona le? Now, thatha laa label, yisuse label, yikrazule laa label, kuba ubukhe wayeka laa label uzawuthi njengoba nje umthi ukhula, iqinile mos laa label, iye ililantika ixolo eli lomthi, iye ilisika ngolisika. Loo nto ke ngoku ingaba ne-effect as umthi ukhula. Ndiyakuva Doc, ndiyakuva. And then ube sewuyankcenkceshela umthi, that means funeke usoloke unkcenkceshela njalo umthi udibe kanti uyakhula. Mhlawumbi njengesithole esi se-veg, funeke unkcenkceshele, then umane mhlawumbi ufertilizer ukongeza. Now kukho nezinto zokuthena inantsika umthi lo wakho xa sowukhulile. Mhlawumbi ke siqale into yoba ngabana uzawukhulisa for how long lo mthi izibe kanti ukunika ifruthi, and then thina umthi siwuyeka uzikhulele uphume ifruthi, sitye ifruthi. Ikhona laa nto kuthiwa kuthenwa amasebe athile, kushiywa amagaqa athile, njalo njalo ize ityebe ifruthishe kanjalo njalo. How do I manage lo mthi wam wepesika from ekutyaleni ke ngoku de ndibe kanti ndifumana la magaqa? Lo mthi wakho ke kunyaka wokuqala, lo mthi wakho uyakhula qha lo mthi, but ukuba nalaa xesha lobana uwise amagqabi nawo, noba nje wona ungazokuthi emva kobusika buvelise ii-flowers, ayizovelisa flowers, zizaphinda uqalele amanye amagqabi. Into enzekayo ke yokuba ngelaa xesha, once laa mthi wakho okokuqala uqale ukubana uwise amagqabi, lixesha elirayithi kakhulu eliya lobana uqale uwuthene ke ngoku. Uwuthena njani umthi? Uwuthena kuba ujonga izinto ezithile. Umthi wepesika wona uyazikhulela ube njengevazi, uvule apha phakathi. So into enzayo ususa onke la masebe asondeleleneyo, okanye uba uyabona uba la masebe angathi angakhula, okanye isebe umnyinge phakathi kwesebe nenye isebe usondelelene, namasebe angaphandle kule lantika yakho, ubona uba xa enothwala la masebe angayokuwa phantsi. Loo masebe ke uyawasusa kanye wona, and then ke ngoku ube sowuqaba le nto kuthiwa yilantika yi-pruning sealer. Iba ngathi yipeyinti ke laa nto i-pruning sealer, but ibaluleke kakhulu uba uyifakanga xa ugqiba usika loo ndawo, uzavulela ithuba lobana amagciwane okanye iibacteria zikwazi zingene phaa kulaa mthi wakho, uzibone sowunontlaka ngoku phaa emthini. Zizinto ke ezingafunekiyo uba laa ntlaka iphaa emthini iba yinto eyi-product ye-photosynthesis. Okay. So i-photosynthesis zakho ziyacutheka, ukutya ekwenzayo ngamagqabi umthi wakho uyacutheka.
Okay, then that means le ntlaka esiyibona iphuma esiqwini ikibe khona nalapha emagaqeni andiyazi noba subeke yosulelekile but apha esiqwini, and we think it's part of umthi, being umthi. That means iphuma xa ulimele laa mthi, and nangeli hlobo utsho ngalo into yoba ngabana mhlawumbi xa ngikhane laa seal that is seal tape or seal prune. Yeah, so now before bekanti uya-harvest aniva dok i-pruning seal right. pruning sealer Alright. uyagquma just nje uba umthi wakho ungangenwa ziintsholongwane kuba phaa emagaqeni into eyenzayo iba khona izinambuzane, andazi noba niyawazi na umzondwane. Yes, Umzondwane laa bug incinanana ingathi ingqokoqhwane kodwa iyanuka kakubi. So yona iye igrumbe phaa kuyilantika kwifruit ngexesha isencinci, igrumbe phaa. Okwagrumba kwayo ke ngoku kwenze into yobana ungene ii-bacterias phaa ekulantika zenze laa ntlaka ke ngoku. Okay. So intlaka efrutini yenziwa zezaa bugs zityayo phaa, ziyatshuwisha, ziyatya zibhore. Ubhora kwazo zikwenzeke ke ngoku intlaka kulaa xa ivala iplanti icudise ke ngoku incindi phaa ngaphakathi ivuze. Kodwa ke ilantika wena ungayitya, akho nto inayo ephume intlaka, akho nto iyatyeka nje, akho nto iyingxaki kuyo. Okay, Kodwa and then ke lena isesiqwini ingenziwa nangexesha kuwophula umthi ungakhange ube kanti uthenile. Okay. Ngoku ke ngoku sekwifruthi ke ngoku, ifruthi ke iyenzeka ubana umthi uthwale kakhulu. Ngoku kufuneke kwenzeke le nto kuthiwa yi-thinning, uphungula nowucutha le mithi ezi fruthi zikhulayo. Kuba noba iifruthi zikhule zisapotwa ngamagqabi amathathu zibe ziyi-6 zona, ziza kuncokocha ezinye. Ufike ngamanye amaxesha ifruthi yethu ingekho nkulu kangako. Enye ke ngoku into eyenze uba ifruthi yethu, abantu bayalima abantu bakuthi ilantika ipesika, kodwa ipesika yethu noko ayenzi kakuhle ngenxa yokubana asinkcenkcesheli ngelaa xesha uvela ilantika ii-flowers. Siyekele emvuleni, kanti ke lelona xesha libalulekile kakhulu kuba nayibona ngoku akukanethi imvula ingako. Bekunethile kwezi veki ziphelileyo kwezinye iindawo, kodwa akukanethi imvula inintsi kangako. So ungelaa xesha kufuneka ube kanti uyaqalisa, uyankcenkceshela ukwenzela ubana ithi ivela laa fruitlet yakho okanye elaa krwaqa lakho lepesika lisencinanana, likhule lifumane amanzi, kubana ukuqanda kwalo lenziwa ngamanzi, kubana ukuze ii-cells zayo zivuleke okanye zi-elongate okanye zikwazi udivayida so that ibe kanti ifruit iyadivelopha, idinga amanzi. Funeka ezaa cells zibe turgid ngendlela ecacileyo. Okay, ndiyakuva doc. That means into eniyibambayo elona xesha li-critical okanye kubalulekile xa usandowulima umthi wakho unkcenkceshele oko, unkcenkceshele as uba unkcenkceshele isityalo, and then uhambe umane unkcenkceshele umthi wakho, ungaxhomekeki emvuleni. Nangelaa xesha ufruthishayo uphuma amablom, leli xesha li-critical again, lekufana uba usoloko ujonga iweather into yoba hayi inqabile imvula, that means wena uyankcenkceshela. And then kulaa mcimbi wokucutha ipesika, xa ngabana kwibranch nganye ucutha ipesika so that izityebe. Ndiyayazi ke eli cala le-horticulture doc licala that I'm grateful siyalifitsharisha apha kwiprogram. Uyoqaphela umfama if wenze isiko watyala ispinatshi, xa zicinene uqhwithe, nalaa nto niyenze emboneni xa nilime umbona nithi ngamagxathi, niqhwithe la magxathi ngoba nifuna kutyebe esi isikhwebu.
That means la manzi nela fertilizer ubuyifakile ne-nutrients yonke funeke zifocuse kweli idiza so that lizotyeba. Yile nto ayithethayo uDoc wokuphungulwa. Mhlawumbi ke akufunekanga uphungule kakhulu but kufuneke uphungule such that lo mthi wakho ukwazi ukusuplya ii-nutrients kwezi ziqhamo zaneleyo so that ifruit yakho mhlawumbi ibe nkulu iphinde izotyeba. Andiyazi noba ndizama ndincena naba cell division ke Doc ubothetha ngabo ndaqomba ne-embryo tontoni ndaqomba izosichana le concept izosichana le terminology yakho. So after ke ngoku uthinishile Doc, mhlawumbi zeziphi izinto ofuneke uyazenza before harvesting, and after harvesting ugcina njani umthi wakho for the next season sizoya kwigwava? Okay, ngokufutshane nje uye ke ngoku ufake i-M3 traps xana seyiblontyisile ilantika yakho umthi wakho wepesika. Ezi M3 traps ke zifakwe into yokubana ii-females ze-fruit flies kukhona into ezingangembuzane ezincinci ezihluphayo kakhulu phaa elantikeni epesikeni. Nokuba ke ipesika iskini sayo noko si-delicate okwegwava. So into enzekayo ke ngoku ezi lantika ke ngoku ngelaa xesha ufaka eza M3 lantika traps apha elantikeni. Apha emthini ziyaqhonywa nje, ezinye zingathi ziziwokwana zingene phaya ilantika, ezinye zingathi ilantika yinto nanto endisetyenziswa emakhaya i-catch, i-fly catcher, engathi i-fly catcher. Yeah. Uzixhoma apha emthini, then ke ngoku uye ubone ke ngoku uba inintsi ilantika zinintsi ezi uzibambiselayo because into just nje yozitrepa leya ufumanise uba zinintsi ezi zincamathela phaya and zii-females ke most of the times because zizwe ezihluphayo kubana ii-females ziye zibeka amaqanda, ziyabhora ke ngoku ngomva lo wabo nge-abdomen, zibhore phaa zifaka amaqanda. Ufaka kwamaqanda aqandusele abe zimpethu. Ezaa mpethu ke ngoku zibhore ziye ngakwipeta le, ziyenze ke ngoku ilantika yakho ilantika more special xana seyivuthwa ube kanti ibolile ngaphakathi. Ibe ntle ngaphandle but ibole ngaphakathi. Loo nto ke ingathinteleka ke ngokuba uthi xa ubona ubana inani kweza traps zakho lee-females ezikhoyo apha kule gadi yakho zinintsi, utshize ngento ekuthiwa yi-cypermethrin. I-cypermethrin ke uyitshiza, kodwa kumlinganiselo uyayibona iyasetyenziswa nasekhaphethwini njalo, kodwa ke ibulala ezi mbuzane zingakwazi ufikelela ekubeni zide ziyokuzala amaqanda. But ke enye into ke yokuthintela ubana ipopulation ingakhuli yeyokubana eziwayo xa sezibuvuthwa iipesika zakho, kodwa ke le nto uyenza after ubonile ba heyi ndilantika sezikhona iipesika, ungayifaki ngelaa xesha kusezii-flowers kubana ungathi uyospreya wena against i-fruit fly, kanti sobulala neenyosi ezi zibhizi zipollinatayo apha zenza ubana ube nawo amagaga. So ke ngoku ngelo hlobo uthi wabona ubana ke xa sezifomishekile ulantika uspreye kwi-intervals ze-fortnight until de ibe kanti ke ipesika yakho iyavuthwa. Naxa umane ubona ubana zisekhona kwezaa traps zakho ilantika, uyamane uzitshintsha-tshintsha ezaa traps ubone uba tyhini
hayi kule 2 weeks hayi akusekho nto ungaspray ke ngoku xa ubona uba kule 2 weeks usprayile zisekhona ezikhoyo uphinda uspraye kwakhona okwenzela ubana noko iipesika zakho zizobantle emarikeni zingabi nazo ilantika ukubola njalo njalo nawe ukwazi uzitya. Okay. Ngoku into enzekayo siphela sizitya zikrwada ngoku. And ndifunda into yoba ngabana ukhona umehluko between umntu olime okanye ovelisa umthi wesiqhamo kuba efuna imveliso nomntu obona umthi nje phaa eyadini ozikhulelayo. Lo mthi uzikhulelayo, that means awuzuzenza zonke ezi zinto, but if ungumfama ngoku ubunomdla we-fruit trees okanye wemithi yeziqhamo, ubunomdla wokuba nepesika eswiti enkulu, then uyamva udokhe izinto kufuneka uzenzile uqinisekisa into yoba ngabana at the end of the day uyavuna. Cha, hey doc, but soqala evenkileni before again siye kwiguava, imithi ithatha ixesha. Mhlawumbi ndizawude ndiwulimile ne uyakhula phaa ke ndiwulibale for months uba yeyi kanene kukho umthi phaa esitiyeni, ndiphinde ndiyokroba ndinkcenkceshele, and then nalo mcimbi into yoba ngabana funeke mhlawumbi ulinde for 5 years into enjalo before uzufumane inantsika imithi. Mhlawumbi abantu leli xesha baqonda uba they are not abawulimi imithi okanye abayityali kuba becinga into yoba hayi ithatha ixesha. But I think akho nto yogqitha ukuenjoya the fruits of umthi ozikhulisele wona. But soqala evenkileni doc iphinde sibuyela kuwo. Ingaba usomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancomisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingako somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iphinga lokuncedo oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Icala lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku sales@vukanifm.org. FM uzivele kweli icala lasevenkileni. Sincokola naye ke uDr. Loyiso Mzini, senior lecturer phaa kwi-Horticulture, fonisira nge-fruit trees, imithi yeziqhamo. Sifuna ibe yinorm okanye ibe yinto eqhelekileyo into yoba ngabana apha egadini yam ndibe nedederhu lemithi yeentlobo-ntlobo zeziqhamo esizityayo apha endlini. I so wish doc kungakhula igeneration. Umzekelo le yam igeneration sikhule sicinga into yoba ngabana iapile ivela ezishelfini phaya evenkileni, kwezi retail shops. Kungona ndiyaziyo ngosendimdala ndifunda i-agriculture into yoba ngabana kahle yonke le nto that I thought all along so uba ivela kwi-shelves ivela emhlabeni. So I was scammed doc. So how I wish the next generation yabantu abatsha, umntana esemncinci yazi into yoba i-strawberry sivela phaya emhlabeni egadini and ibe yinto eqhelekileyo apha kwi-community. Iguava, ibhanana njalo njalo. Ingqina sisezawuthetha ngenye imini nge-environments okanye ngee-conditions apho imithi ethile ikwazi ukulunga khona okanye yeyiphi izinto evalela imithi ethile ingakwazi ukulunga khona. Now khange siyichaphazele kule ndawo yepesika, but sifuna kuba besithe sizawuthetha ngemithi emibini, ipesika neguava, siyibethile ipesika doc, unless ibikhona into ofuna uyigqibezela.
sibe sesingena kwiguava. Mna imthi weguava doc like kwezi decades ndinazo andikawuboni as much as bandinayo this bit of agriculture and farming. Andikawuboni umthi weguava. I only see the fruit. So ndinomdla and nomphulaphula ekhayeni unomdla into yoba ngabana iguava iqala phi from a seed, ikhulisa njani, njalo njalo. We are trying to get back le information ibisilahlekele all along all this time. Enkosi Vuyo. Iguava yona ungakwazi uyilima ngembewu, kodwa ke njenge pesika uba uyilime ngembewu ithatha ixesha elide ukubana ibe kanti iveza amagaqa. Mhlambi ubana ipesika okanye iguava oyithenge evenkileni, mhlambi la guava seyinonyaka musi la guava esasithole seguava sesinonyaka. Then ke esi uzasilima from epeteni sona sizawuthatha 5 years bana uze sivelise nangaphezulu. Kodwa esi usithenge pha evenkileni sizawuthatha sona i4 years. Kodwa ndiyakuqinisekisa kunyaka ingaqala kulonyaka wesithathu, kodwa kwesine nakanjani soze ingaveliseli iziqhamo ezininzi ngaphandle mhlambi kwepayina nebanana ke zona zithatha unyaka okanye inyanga njalo ukuba zikuvelisele. Zona ezi sithetha ngazo namhlanje zona zithetha iminyaka emithathu uyotsho kwemine. So ke ngoku ithetha loo nto uba uzenzele ngepeta iyawuthatha iminyaka emihlanu. Kodwa ke okanye uba ivelisile kule minyaka iyawuthatha izithole zithatha less because sesinonyaka already. Ngexesha ulithengayo sesinonyaka sona isithole nee-roots zayo sezi-established. So ithi ke ngoku loo nto ndikhe ndathenga umthi phaa ekhaya. Noba ke mhlawumbi uzawufumana ilandi, awuzofumana zilantika zibonakalayo, ziqhamo zibonakalayo kulaa mnyaka wesithathu uba mhlawumbi ulime okanye kowesine xa ulime ngepeta. Ndikhe ndathenga isithole phaa ekhaya, ndinomthi weguava. Iguava ilunga kakhulu, ifruthi idetermine uba ikhula ndawoni, ikhula njani, yindawo ye-climate ekuyo. Uyabona apha ngasenxwemeni ziyakhula iguava and futhi ziyazikhulela. Uba uya koomachintsa phaya, koomaqumrha, sentsho apha around East London, nalapha eMdantsane ziyazikhulela iilandika. But ke ngoku phaa koomachintsa kusezindle. So phaa ezindle ke ndiyabona uba iimfene ziye zitye phaa ezalandi because ayingomthi ulinywe ngumntu. Then ke ukuba ipeta yayo iqinile ingacoleki esuswini, zithi ke ngoku xa zichophile zibe sezibeka nomgquba ke ngoku ikhule ipeta yazo. Fertile ulandika khona ukhule ke beziguava ezizikhulela nje ecankwendlela njalo. Endithi ke ngoku kubantu bakuthi abakwezi ndawo zisondeleyo kunye nonxwebe, because ilandika iguava ayifuni ingqele, ayifuni iqabaka. Uyayibona le? So kubantu abangenandawo eneqabaka, whereas yona ifuna bona iqabaka, ifuna ukubanda ilandika yona ipesika le besithetha ngayo kuqala. Uyabo? So xa ukwindawo eshushu unobusika bakhona bushushu ayivezi ziqhamo ipesika yakho. Kanti lena yona ayivezi ziflowers xana ingekho shushu ngokwaneleyo indawo leyo okanye ihlaselwa ziqabaka. Uba khe yahlaselwa iqabaka ziyafa ii-flowers ungaze ke ngoku ube nayo isiqhamo. So ndingathi ke ndicebisayo ziyafumaneka izithole, kodwa ke uleyo yona ubana
umuntu wayengithengisela isithole sami ndathi xa ndimbuza hayi bo ndi-horticulturist mna lo mama uthengisa izithole apha eqonce ndibuza hayi mama uzilima njani izithole zakho uyazigrafta uyazithini ii-cuttings njalo qoba nomdla kaloku ndi-horticulturist athi lo mama hayi ndithenga ilanti kapha kwaShoprite ilanti igwava ogqiba ndiyincame laa gwava ndiyondlale ndiyomise ogqiba ndithathe ilanti kanti ndizilime kwezi totana ndithathe imbewu ndimane ndiqokelela imbewu ndidlime kwezi totana ndiqonda kodwa ke nyhani ithatha iminyaka. ewe then ke ngoku izawuthatha iminyaka kodwa ke iyalimeka from embewini. Ndiyakuva kakhulu kodwa funeka kube kwindawo esecankonxeme nendawo engenaqabaka ukuze bekanti umthi wakho noba ke wena uhleli apha phakathi kule temperate zone yalapha e-Eastern Cape yiyo loo nto ungazange ubone udlala abantwana bosileyo thina ngasemonti. Ingqina Doc ndirhalela uyozigqithisa kule ndawo uthi izikhutshwa zityalwe zimfene phaya kulaa nantsika ke ndifike ndithathe izithole ndibuye ndihle nazo because inyhani. Alright, Doc. Uhlala kwindawo ebandayo kuzawuba nzima ubana eso sithole uzasithatha phaya utshintshe environment ezasithole sisafarishe stress nokubanda njalo singakwazi uthi sikwazi uphuma. Now I understand. Thina kwizilwanyana animals if ndiyothenga inkunzi yegusha kwenye i-environment ene-condition is different ifika inga-adapti apha. I think ke ngoku nani phaa kwa-horticulture Doc is the same thing. If uthatha umthi uyowulima kwenye indawo ongazukwazi uku-adapta okanye ii-conditions azifani nale ndawo ubusuka kuyo yile nto uyithethayo into yoba awuzu-adapta. Hence I think sinezi plants okanye nelimithi kuthiwa hayi yeyalapha eMzantsi Afrika sibe nemithi ekuthiwa hayi ayizo-indigenous okanye zi-foreign plants njalo njalo ezisuka kwezinye iindawo. But I think ndiyarhalela u-experiment and anyway andingowasecala so ecala kuyabanda xa kubanda. I think igwava mhlawumbi ingabethwa ke zezocabaka then at least engqobo siphakathi nendawo in between. In between. So umphulaphula apha uyabuza uSiyabonga uthi ngicela ukubuza ingaba ipesika ukuze ifumane amagaqa amakhulu kufuneka wenze njani ngoba eyam indifumanisa amagaqa amancinci khona ingaba igwava ilunga kumhlaba onjani na? I think uSiyabonga ubuke wambetha kulaa mcimbi we-thinning okanye we-thinning wokuphungula okanye wokuthena I think kodwa kungambetha Doc uthena amagaqana asemancinci kakhulu asenoboya awutheni xa samagaqa semakhulu apha epesikeni. Xa emagaqa semancinci uqale konguwaphungule ungabala apha kweli sebe linalamagaqa ungabala uba amagqabi mangaphi na. Uba amagqabi ayi-5 ndenza umzekelo then uzawushiya iipesika eziyi-5 kuba igqabi ngalinye lizawumela ipesika enye. Kodwa ke ubana iipesika ziyi-10 amagqabi ayi-5 wona ucacile ubana ezi ngona ngathi zincinci kwezi ziyi-5 zisuse zona ushiye noko eziyi-5 noko ezibubheterana kwezi zilantikileyo uzabe uzithatha uzikhupha. Ndiyakuva Umhlaba onjani? Ewe iyakhula umhlaba awubalulekanga kwa-horticulture ne. Eyona nto ibalulekileyo especially xa ulima umthi yi-climate yakhona kuba uyakwazi uyicontrol. Umhlaba wona ungawulima nakophi na umhlaba kodwa ke umhlaba onedongwe kumaxesha amaninzi ufuneke uzame uku-avoid. Ungalima kumhlaba onesanti kuba neKapa zilinywa ezi zinto kumhlaba onesanti kodwa ke umhlaba onesanti ungakwazi uku-improva ubana noko ungabiyo santi kangako ngokuba ugalele umgquba. Xa ugalela umgquba uye ujika laa mhlaba uye uba mnyama ngenxa itshintshe nestructure somhlaba. Kodwa ke umnyinge wobude bomhlaba kumele ube phaa xa ulima umthi ube phaa kwi-1 meter ukuze ufike emhlabeni.
uba kukho njalo lima kwizinto kuthiwa zii-ridges. Andiyazi ke ii-ridges yintoni na ngesiXhosa, kodwa ke uba ngathi upha umhlaba ulimele phaa phezulu, so that xana amanzi efikile elityeni akwazi ukuthi xa enyukayo angade afikelele apha esikhondweni somthi, ahambe apha kule miqolo uyenzileyo kwezi ridges zakho. So angalunganisa ngalo hlobo nokubana ankcenkceshe, enze sure uba uyankcenkceshela ipesika yakhe xana usandoflawarisha, enze sure noba nongayinkcenkcesheli ngamanye amaxesha, but xa sandoflawarisha kukhula ifruti phaa abe kanti uyayinkcenkceshela. Angayinkcenkcesheli xana iseyiwisile amagqabi akho, ayincedi nakanye xa amagqabi eqala uba yelo ayizonceda nto loo manzi awo. Angafana iyeke usukela phaa ngoMatshi mhlawumbi uyotsho ngo-end of August, awunongayinkcenkcesheli, but enze sure from uSeptember ubheka phaa mhlawumbi say kuJanuary ubana ilantuka yakhe xhomekeke kucultivar yakhe uba i-early cultivar or late cultivar na. Enkosi. Ndizawumane ndipractice kulaa mithi yasendlini yepesika, but hopefully guava ndizaliwine eli dabi leguava. Ndimane ndithena phaa, ingabi ngathi ndiyayiphungula ipesika. Hopefully bamamele, ingabi ngathi ndiyayiphungula ipesika ndiyayiwesta, ndize ibe nkulu izawutyeba. Doc, amazwi wakho wokugqibela nomyalezo kumafama siyishwankathela. Mafama, into endinoyithetha mna njengoko uVuyo esitsho esithi uzakhe izame, khakuzame imithi eminintsi elinyiweyo eKapa nesazi ngoku namhlanje into yobana yenziwe yinto yokubana uJan van Riebeeck wayesiya eIndia, abuye eIndia, abuye enalo ene-citrus enantoni zonke ilantuka watraya nemengo, imengo wafeyila. So noba ungazoqala kwimithi emininzi kodwa kawuqale umthi omnye okanye emibini uyijonge uba nizawuhamba njani na. Zikhona ke neengcebiso namagosa ezolimo akhoyo ezithilini, nawo ungenzi into ngaphandle kwawo. Nantso umyalezo endinothi ndibe nawo kumafama. Ndisithi ukulima iziqhamo kuyi-investment yeminyaka. So ungekho wena abantwana bakho baxhamle apha, awusalimi ke ngokukho. Ewe yona indaba yoba ube kanti uyathengisa ifumaneka emva kweminyaka emine, okanye ukufumana i-break even ungayifumana emva kweminyaka eyi-6. Ngelaa xesha ubugalele ifethilayiza, ngelaa xesha ubunkcenkceshele, ngelaa xesha ubuthenile, ngelaa xesha ungakhange ube kanti ufumana asiqhamo. So kodwa ke xa sivelisa isiqhamo ikhona imali. Wathi onye umntu ayithethayo wathi abelungu bangakhona kuloo industry. Yazi uba loo industry inemali, uba okanye ispoti wasikudlala itennis, yazi uba ibe duru ilanto ndaloba ibhethi na le nto yobetha, ube duru isiteki sakhona. Yazi uba inintsi imali apho kuloo nto, kweso sport. So ke siyasilela ke singabantu abamnyama umhlawumbi ke ungakwazi uinvesta for ixesha elide. Uyayibona le nto? Because no, I think ulima lo mthi wakho unokufumana ingeniso kuwo for iminyaka 20, 30 and ubheka phaa xhomekeka uba ngophi uhlobo lomthi. Enkosi. Enkosi Doc, I think eyona nto ibishota sithi with this conversation esiba nazo nezi platforms sizibolekwa yivukane, I think we are the agents of change, Doc. Ke mna ke umntu ndibambelela ebhatyini, andibambeleli nasemqukumbelweni. I will always ndiku-invite Doc to share i-information namafama, because these are our people ekufuneka sibanike the needed information bazokwazi ungathengi into le, ungathengi yonke into le, ngoba xa ugqitha ngoku nalapha estratweni
iorange inye yi-R5. So we need into yoba ngabana nathi we investe kukutya esikutyayo sikwazi into yoba kukhuliswa njani. Laa nto bendike ndayithetha into yoba ngoku sendingumntu othanda i-farming othanda i-agriculture nam sendikwi-industry imane indikhubekisa kancinci uba kungona ndiyirealizayo uba ezinye izinto zenziwa kanje. I feel like the information was missing kwi-communities especially, but ngoku we have these programs esikwazi ukushare ezi information so that abantu bakuthi bahambe bayolima. Enkosi kakhulu Doc, ndiyabulela until sidibane kwixesha elizayo. Enkosi kakhulu Vuyo, enkosi nakuba phulaphuli, enkosi kakhulu. Enkosi Doc. Right ke mphulaphuli we-CRFM ibingu Dr. Loyiso Mzini besihleli naye apha kwiVukani Community Radio. Enanto besifuna ukwabelana nayo ngayo lulwazi. Sithemba into yoba ngabana ufunde lukhulu namhlanje apha enkqubeni. Ya masidibane thina ngoMvulo phakathi kwentsimbi yesi-7 nentsimbi yesi-8 xa sikuphathele kwakhona inkqubo ezolimo apha kwi-CRFM. Sithemba ke into yoba ngabana noko ufunde lukhulu